Yawqha navluf deuq jawqkmq ma, ngaq jawr nae nar, Miqbur laer kur ma. Ngar iqnan sarkir kamq nar ma, aqjeq garkawv nga laer nar, Miqyaer nae ngaq nae gaq-eu paftuq-a hawr-eu jawr-eu garkawv nae-awr lawr. Ngar arkhof ghoeq khof tser khof nae awqgaf ya-awr nae paqlav sanqbof yajawr ir-eu nar, khoerngae yaq jawr, arjawr-aer ardanq deuq jawr-ir ngae, paqlav dawq khawf maqngeur sanr nya, aqcawq garkawv maqdur ler laer, Miqyaer nuima nyir kawq baw nya ngaq bae nae. Ngar khoerngae yaq bae, ngar khanqlawr nae guv jeq gawq ghawqmya jeq jav nya. Aerkhawf ni, Miqyaer nae ngaq bae nae hawr-eu hmq jawr-ir naeqlaf-awr nae hawr-eu hmq nar ngaq bae nae zawqjir ngeur sanr yawduir ma dur nya. Cawq maqaer, kur maqaer, jawr nae maqghoe shaw nya nar khawf, aqyawf cawba naeqlaf mirnae, nar guiqlanq khof mawf nar, aqma nae tsir ha maqaer, daqsaq lof ha-awr nae ngaq lof ha khawf guiqlanq khof mawf mya ngaq bae nae awqgaf bifnaeq laf-awr nae, paqlav dawq bijawr ir-eu nar, Miqyaer ngaq bae nae nymr aqyur zmq nga nar, ngar paqlav dawq yajawr-eu aqyawf ngaq bae nae, Jarlif lavsav lor maqaer, aqyawf khawf ngar zmq-eu mae. Tiqpav nar, zaqdeuq khawf paqlav dawq yamaeq mirnae khawf tafkhaq caer nya. Hawr-eu ngar ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqdui ha noeqshaq-euq ngae maqaer, maqtaf nar khanqlanr ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha naeq-eu jawr navluf jawr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq hawr cawba-eu jeq, aqdui ha naeq-eu jawr navluf jawrluf mae laer aernaeq mawf mya. Arlawr Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, jan jeq-aq noeqtmq jeq-anr yawduq baw-awr maqmawr lar-eu jeq-anr yawkhav tsov guiqlanq ma.